Praise the Lord, hallelujah. Kristen taku buku song kaitor kaham bini hamjak ma khairung ma pai flayam. So tini kaisa kok norok boy ang salana ni muncungo. Abong kang ke tabuk ni dino bela ikano fatra rok paika. Fatra mane ngke kebong phola ketar mane rok tini samung haimi rok bu khlai tongo. Obonati kisan norok no ang muito khlai rana ni muncungo. Keb no to boastum ya, but reality aku buino norok boy salana ni nango. Praise the Lord, hallelujah. Jesus no saka mol panya sekang tamo engai amo ngage Matthew chapter 24 chang porika nugo mol panya sekang tamo engai so kabang fatra diari rok phainai angno jisu ni sanai phainai angno kaitor ni sanai ba phainai te kabang borok lama ba kornai ni kok sejak tongo aborok tabuk truk nangai tongo ani kriston taku bukro tabuk chini tripura wo naine khangangke Afrika bai kun pherlai mongkrika Afrika bai kun pherlai mongkrika. So ani Kristen taku bukrok tini ang norong no sana muncungo angkem no mungkai to sana muncung ya, but okok no borobo naitung, borobo serenteng, borobo saimanteng, abu san intention borok no tola kik lain ni abu ya, but borobo jadi lama koroi tongkang angke kubi lama paina enteng nise ang okok no share kana muncungo. Praise the Lord, hallelujah. So kroksa borok bo phola kathar manka nei declare klayo. Kebonga boro bini thani suri jagnan thangka hamya bo hamka. Hamka kabang boro bini tani thangi botongo but ang kaisa interesting jaka khoroksa borok suri jagnan bagi paipro ano okok thaja sapai mane amo belakin interesting jaka so busurina ni thangka sak hamya angai abrima ga sak hamya angai surina thangpro bo risu rika heka period angai rika period ngabai se phola kathar manai tam saka nung katharia nung tabuk o prayer center ta habdi Henai aburina suryawi nogo phirogi roharka. Ngani Kristen taku bukrok omrok tamo. Ani Kristen taku bukrok aburok tamo. Sungnugo elam bago pori kangangke berima kroksa risuma thagya Jisu ni rikitu bucuk tanga baise risuma thagya hamai thangka. Jisu bono sele neng ketharia borok neng hamya borok neng angbai haktalang dini salia. But Jisu hamya no hamri sirka risuma thagya no. Ingke bahai abo opobitro kana risuma ni. So ni Kristen taku bugro angno science no bti kise sanan mucungo. Burirok pregnant ing puro borok period ingya. So ni Kristen taku bugro burirok period ingya athriba na tini chung jotono borok ngi osung sarok phaika. Ingke bahai abo opobitro kana. So angnorok no tam sanan mucungo ingke omo hai borok bela huske tongdi. Omahai borok bela huske tongdi tani bagi ingke borok just sak ni muchung matui no rules nambo sak ni tongtok tui no bebak no khlai tongo pe aborok le belai khana chaya aboni bagi ang tin norok no tam sana nai abosi sana nai ro amorok ba huske tongdi borok norok no lama koror nai sudu norok tawan suri je soidom ni samung bai simi norok chuk na hawa mathang jaga na nai omahaya ani Kristen taku bukro Jisu Kristo haimano hamreke botam sakaba Mary Magdalena tam saka sumsok ta khlasi di tini ni simi betsa dawo borok kroksa hamya tongka monotam saka John chapter 5 ni chod dawo tini ni simi nung sumsok ta khlasi de heka nang teba hamya se ngana ni saw so tamon suri je hamya hama bai nung chuk na hawa thangnai tai hamya hamrma bai nung chuk na hawa thangnai ni tawon sukti but akai to ni kok bai krungai tongna nangana akai to ni kok bai rakhogai tonga nangana sakno kathar ke tonga nangana amo bese muthang chaknai amo bese kaito ni house soginai praise the Lord hallelujah take a point abo angnorok na sanane muchungo point ni ka abo neng aro suri jakna ni hap kangang keno 200 taka register ma khainai 200 taka ma rang renai suri jakna ni bagai garo special ka suri jakna ni bagai ngangang ke te 500 taka bo rang renani nangnai o suri ma ni nogo hapna ni bagai register nangnai 200 taka tei ask special bagai suri janan bagai 500 taka nangnai tamorok abo nonsense obrok tamsaka elambak suno Jisu Kristo norok maganang mamani maganang nordi jodi nono kaitor haimena hamlani fander kangangke abo no neng baike rang babe phalai tongkhaba maganang serana nango obviously important jodi nono borok hamjagai rekangka to nadi amo to kunu khaina krai Boro nona hamjage rekha to nadi but as I go nang fix rate ta sanam dije or hamna ni 200 taka nangnai suri jaknan bai 500 taka nangnai cancer rok ni bagi 1000 kaisa nangnai ningka abo boro ni kaito ni samung tongsi abo ba o sungsa ni doctor ok samung claim ha sible
cemparo ani thani phaidi ani thani phaikangke najak ni bagi cempa ni marnai 500 taka visit marnai 1000 kaisa tamun different tongsi ani Kristen taku bukurok so ani kok ka abosi je omohai borok be huske tongdi omorok norok no lama koror nai borok norok no kaito ni thani tlang lak so ani Kristen taku bukurok tabu kebang borong confused ngi tong borok je kok kubuina sakatam sakaba nangla waise pana hamre de mangkha ba suri woi nangla waise pana thik da khlai mangkha ba suri woi tabu angau mahai borok no sungna ni muchungo hamya hama ba simida nang kaito na hawa soginai ani Kristen taku bukurok tabu ang norno sana muchungo Lazarus ni khoroksa tongo biari chajak bole o sungsar tomor bo hamya da hamka bo hamya bai no bo thija jaka bo boror soigi ke ba bo morke do soike na kaito ni hawo so tawon sur je hamya hama bai no bebak na thik thak ang khanai baran Kristen taku bukurok hamya ngai thima bai abo to bebak kaito ni muchung mate ba tini Lazarus na di kaise example tini bo kaito ni hawa sogi ka so ni Kristen taku bukurok amo haita sari je hamya hama bai simu no bebak na angka abo haya o sungsaro tongkhang angke hamya bo angnai bemuk bo kaphanai but anyway hamya chayang purbo chang kaito no poito krak ka tongkhang kaito no hawa habai mano but tini boror lama koroi tongo hamya no hamrana ni bagai lak rangki bui tongo tai lak rangki malate ta sako poito bo bai tongo kaitor babo chalai tongo nok ganani nok tharo thangai mania pia phola kathana ro ngangke hajar rangki bui thangmano thangdi hamnai salsa bubur hamna bang sai mania amen Kristen taku bukuro be careful amahe borok be huske tongdi ang tin norok no o kok tam gui sana nai ngangke bela ikan mol hamya phaika tini berakana lama bo kororowi tongo tabu jisu no surina nai hanai sanai bo tongo ani thani se phaidi ni sanai bo tongo so ani Kristen taku bukuro baksa ba tam-tamo ba sa ang sai mania hamya hamrama ba simi kaitor ba ya sak jaga nai tamon sok dia ni Kristen taku bukuro judi nang ano sengka nang waspana hamya na hamre de man ka nai angle norok no o YouTube bo abole phunuk yable so aboni bagi abo ang da hamreba nangka abo nung da hamreba kebo phana hamrana ni khomota da tongma chini thaniwo kebo kroi Jesus Kristo jodi suno kharo gya Jesus Kristo suno jodi ap fandi yang gange sabo claimant ya amu bebak no Jesus Kristo ni bisang tise aboni bagi ang norona sanan muchungo joho Jacob ni char ni dos ponyene ingdi kaito norona gibre kangabo kubila mati ki use klaidi hayang gange muito naradi Bible obo sejak tongo Revelation chapter 2 verse 5 parotamu sejak tong ang nini top nanon nini aroni segit langana nang je kaito be rejak mana agi brok judi nang bini dagi matoi ke tong yang ke nang salsa kemawai thangana manglak hamyana hamrmana abo tonglak tini kabuma pholakata tirpra tongo bosor kaisa pholakata maka bosor kaisa pore kemai thangka nini langmo bo mahai nang nai amo molbrum membagi tonglak because nang mangka tikno haipana abono nang proper lamati use kleni bagi nini aroni segin asak nai abono reality praise the Lord hallelujah abon begani Kristen taku bukuro be positive ang oboni bisingti norona sana muchungo omo hai fatra phola katha manai rok bainoro huske tongdi just borok business haike samung khlai tongo kaitoni mungui rangaji hui tongo but tini norok oja gawo kisat hamia hamna ni bagi simnor oro jodi thangka ngangke ani Kristen taku bukuro jorau kaitorwe majra phana klai mano tani bagin kaitor tamsaka tabuk ni borro busuk se cengta gajak borok just soidom ni samung sim sunanian muchungo tabuk chini tripura ni amu kom de tongsiba jotono soidom ni samung nanian muchungo but tin norok nang sanan muchungo soidom ni samung nang bupuru nuknai jepru nang Jisu Kristo ni kokno poito khlayo jepru nang bono nini subrai ni nang bono yachagai no apuru automatically miracles phainai no praise the Lord hallelujah kaito norok jotono hamari khlai tongthung tai omohai bororok bai norok huske tongdi tai omohai bororok no kaiton thani yapari suridi jeno borok ni langma selaijak na tei kaito norok jotono hamari khlai thong amen